¡Come on, baby! ¡Listos! ¡Preparados! También están acá. ¡Ay, ese casi se ahorca! Están en juego los 4 equipos. ¡Vamos, vamos! El verde tiene comodín. Mirá cómo se manda este. ¿Quién se ríe, Anthony? Juan, Sí. ahí se tienen que acostar, ¿no? ¿O se caen? No, Ahí. tienen que pasar boca abajo. Con el cofre este. Mira cómo arranca este. Vamos, qué buen entrenamiento tiene este de Colorado. ¿Qué hace? Se cae del muro. ¡Qué Bueno, Juan, se cae. Lo que pasa es que entrenan para usar cabeza. ¡Cabeza! Sí, señor. ¡Ay, vos mirá este! ¿Qué hace? Este está colifa. ¿Bajó así o lo hizo a propósito? Está colifa. Se manda por el obstáculo, salta al muro. Se avanza Chamí, el del verde. Ríate. El comodín está en manos del verde ahora. Este se hizo pelota, se golpeó la saviola. Negro grandote ese que está allá de los Colorados. Este también. Es el hermano de Alphonse. Alphonse agarra rápidamente el cofre Alphonse. Pero discúlpeme, Juan. Sí. Son negros de verdad porque tienen los brazos blancos. Están pintados, no sea Bolu, están pintados. ¿Cómo está pintado? ¿Esa es la cabeza de verdad? Es la cabeza. Juan. Ahí se dio en la cabeza. Estuvieron tomando sol. Sí. ¡Come on, baby! Esa es Anthony, que se ríe este. Ok, Anthony. Y viene Chamí con Lo todo. tira. Lo tira. ¿A dónde está? Ahí va caminando. Mire el Sí. amarillo, Juan, no puede entrar. Y amarillo está con la saviola para abajo. El Supermatch ahí está. ¡Sí! Primero el verde, que duplica puntaje por comodín. Primero el verde. ¡Tabla, Juan! La tabla de posiciones. 8 para el verde porque sumó doble por comodín. 4 para el azul, 4 para el colorado. Sin puntos el amarillo. ¡Bien!